тапталлах осколам барахсан, әйгин өрүтүн саныбыт, өйдөгү үтүөнү үреппит, учултал күндүтүн ахтабыт. Улуу убайбыт Платон Алексеевич Овинскай атын сүгер ытык жөркөкпүт орто осколатын арас сылдарга бүтербит выпускниктарын, учулталларын, үлэхеттерин, онна билигин осколабыт атын ататыһылжар эдеркен көлүөнени сырдыкка кереге ухуйбут тапталлах осколабыт 115 сыллах үбүлөйүнен тыһынча 915 сыллах бүтербит А-класс коллективын атыттан ис сүрахтан ититик истиңник әгәрдәлибит. Аспыт олық быйғын оргуй сегетен көрдөккө, олус үчүгөй түл курдук, үт туран олық ырылыччы көстен келер. Ол биһиги оññообут, ойор тебер оҕос аспыт. Ама да аспытын иһин хас биирдиибитигер тус туһунан да буоллар, олус да кэрекемнер этилере. Үөрэммит осколабыт барахсан, үөреппит учуталларбыт, үөрбүт көппүт мэссүөннере, төһө да кем-керди ырааттар бу барды тиллен келеллер. Оҕос саас, уолан саас уйата, оскола барахсан буоллаға, омуннаах эдер саас сорхото, ол онно олорон хааллаға. Осколабыт барахсан, элбэх көлүөнэ өтчаты сырдыкка кереге угуян өссө да үүнэ сайда турдун. Сылына итистин әғаттар, бағарамын кытанан дұрубелны толу соргуну. Үөреммит осколабыт, өрөйдэх юбилейынан бука барагытын ититик истинник әғардалибин. Бирге үөреммит тоғыттар бар, иннике олақтары бар, жаллах күннери, үрдік стихилери бағарабын.